O, a'hneiv aengx zorqv yie buangh mbuo mienh muoz oc. Yiem naaiv mingh yie aengx oix doqc deix nzung yiem naaiv gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx nyei jauv, bun mbuo an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz duqv muangx. Mv baac naaiv nzung se nzung nyei nyouz, nzung nyei eix leiz se mv zeiz nyei nzung. Naaiv buonv nzung se yiem Nyieqc Guoqv, Meiv Guoqv Iu-Mienh wuov gorx-youz nyei nzung, ninh mbuo zoqc daaih gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx nyei nzung zoux aac, mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx nyei nzung ueix. Naaiv se zeiz wuov Zioux Guei Zunh zoqc daaih nyei nzung. Yie oix doqc naaiv zeiv nzung bun mbuo muangx. An jienv naaiv bun mbuo muangx. Naaiv maaih eix leiz tengx duqv mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx nyei jauv camv nyei. Mv baac mbuo lunx wuov yiemc se mv haih muangx. Mv baac mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo gox wuov yiemc mbuo muangx daaih, mbuo aengx zorqv daaih longc, zorqv daaih hnangv nzung nyei eix leiz maaih deix njaaux taux zoux auv zoux nqox nyei mienh, zoux dorn zoux jueiv nyei mienh, yaac aengx njaaux taux zoux wuov, zoux mbuangz nyei mienh, liuz njaaux taux zoux maa, zoux maa-buoc nyei jauv, njaaux taux nduov wuov hnangv haaix nor deix horh nor mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv la'haic, ziex nyungc nyei an jienv naaiv gu'nyuoz. Naaiv maiv daan gorngv taux mbuo lunx nyei wuov deix hnangv, mv baac mbuo gox nyei wuov yiemc, mbuo zoux benx maa benx maa-buoc nyei wuov deix, mbuo yaac qiemx zuqc muangx oc. Naaiv dongh deix buonv nzung naaiv se zeiz wuov Zioux Guei Zunh zoqc daaih nyei nzung. Yie yiem naaiv mingh, yie oix doqc mv zeiv nzung daaih an jienv naaiv. Ninh maaih taux, maaih taux nduoh ginc nyei nzung, yie oix doqc yietc ginc jiex mingh, liuz yietc an jienv liuz aengx jiex doqc jienv yietc ginc mingh. Tov mbuo mienh muoz, dongh wuov mbuo haih muangx nzung eix nyei wuov deix mienh muoz-doic, mbuo zuov jienv mbenc jienv hnyouv muangx jienv yie an yietc norm faaux mingh liuz, yie aengx an, dongh wuov doqc yietc ginc jiex mingh an jienv, yie aengx oix doqc borqv jienv yietc ginc mingh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc maaih deix mbuo nyei gong camv la'haic, mbuo mv maaih ziangh hoc muangx camv. Aeqv, mbuo muangx liuz mbuo yaac ndaauv daaih nor mbuo mv jangx zuqc dongh wuov gorn wuov deix ninh gorngv haaix nyungc fai ninh maaih haaix nyungc eix leiz. Yie oix hnangv nor hietv jienv nangv nyei, yietc kang hietv jienv i ziex buon ziangh hoc hnangv, mbuo muangx liuz mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei eix leiz longx nyei hnangv nor. Yie doqc yietc ginc hietv yietc norm video, doqc yietc ginc hietv yietc norm video. Yie doqc daaih, yie mv hietv nyei fangx, mv baac yie hietv jienv ganh nyungc fangx, an jienv bun mbuo muangx hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz, tov mbuo mienh muoz longc hnyouv tengx yie muangx oc. Liuz aengx tengx naaiv se nzung ziouv nyei nzung nyouz, nzung ziouv nyei eix leiz. Mv zeiz nyei, yie se tor qiex, yie longc nyei qiex. Yie tov nduov meih naaiv Zioux Guei Zunh fin-saeng, meih zoqc daaih nyei nzung gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei nzung nyei eix leiz, yie buatc yaauc haic, tengx duqv yie camv nyei, yie yaac aengx dorh daaih doqc. Cuotv naaiv tov nduov longc meih nyei nzung aengx cuotv naaiv YouTube daaih, bun naaiv lungh ndiev mienh duqv hiuv taux meih nyei nzung za'gengh maaih eix leiz. Tin-Hungh bun meih maaih cong-mengh zoux cuotv naaiv nzung longx haic. Yie tov laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix qaqv ceix fuqv bun meih, bun meih aengx maaih qaqv zoux ganh buonv nzung daaih fungx bun yie mbuo duqv doqc. Naaiv meih yiem go haic mv baac meih longc meih nyei kuv ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih wuov, aengx zoux daaih zoqc daaih juix taux yie mbuo nyei jaav-zei deic-bung daaih. Yie buatc naaiv za'gengh longx haic, yie doqc cuotv daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz muangx. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Tov mbuo mienh muoz tengx jienv muangx.